E taepetapeta tonu ana te mahi a te tangata ki te tuku i te roimata me te hūpē ki ngā rekereke o te taonga o te mate arā i a Te Kepa Takataka o Rangi Stirling. Me kī, kei runga i te marae i tēnei wā nei ko te ope whakamutunga mō tēnei rā, ko ngā uri o te waka o Mātaatua, ko Tūhoe, ko Ngāti Manawa, me kī, ko ngā torotoronga hoki o Ngāti Porou ērā kua tae mai ko Te Aitanga a Hauiti, Ā, ko Ngāti Porou whānui tonu, me te aha ko ngā kōrero kua puta mō te koroua i tēnei rā, he koroua tātā, he koroua mārō, engari nā roto katoa i te aroha ki te reo me ōna tikanga. Timu ana te tai ki Raukōkore. Engari e ngaru tonu mai ana te pari tai tangata. Ki te tipua taniwha tangata, ka riro nei. Inā te mahi he rangatira, nē. He tika tērā kōrero. Koirā tana whāinga. Mai te ihu ki te kei o te waka o Mātaatua, pau katoa mai ai ngā uri. Ko te Kura Mana Māori o Tāwhiuau tērā kua tae ki te whakamānawa i te pou, nāna i kōkiri ngā kura ā-iwi. I roto i ngā kura ā-iwi, ka whakamaharatia te kura te hunga nāna nei te kaupapa nei i kawe ake, mō te hemo tonu atu. Tē wareware noa, ko te kura tua, ā-iwi tuatahi ko, ko te kura kaupapa motuhake o Tāwhiuau. Arā, neke, kua tata te 60 ki taku mōhio. Tae atu hoki ki ōna tawatawaenga ki roto o Ngāti Porou, tā rātou i kī ai he tipua taniwha tangata o te mātauranga Māori. O mātou mātou ko ana tama. Kuratahi mātou. Tino hoa māua ko Hori, ko, ko Te Kepa, a te mea a, tohetohe nei i a mātou, whakakipakipa nei i a mātou, a, kia whai mātou i ngā huarahi i tohua e ia nō roto tonu i te mātauranga, ko te reo tonu tērā, ko te haka hoki. Ko te reo me ōna tikanga te ōhākī i kawea e te koroua i te ao kapa haka, manu kōrero, mātauranga hoki, i ngā tau 60, neke atu. Ki te puta ki waho i te rohe, ā, me tika te āhua, me tika te reo, me tika te kōrero he aha ai, ā, kei te waha, ā, ngā tamariki i ngā ōhākī o ō rātou mātua tīpuna, nō reira kia rangatira te tū. Ā, koirā taku akoranga nui mai te koroua nei. Kua rongo ake au i ā kupu kakī mārō, ā, me taku whakaae atu. Hei tā ētahi he koroua tātā, he koroua wepu i te wepu, e eke ai ki tāna i hiahia ai. Kāre noho i rerekē ake ki ērā o aku pākeke i roto o Whakatāne, i roto o Ruatoki, ko te, ko Poiwiri tērā, ko rāua rāua, ko Tom Williams tērā, ko rātou rātou. He pēnā anō te momo i a Te Keepa, kia tika ngā mahi, ngā mahi katoa. Nā te mea he pākerewhā, he pākerewhā e āmiomio haere i a tātou i tēnei wā, ā, me, me, kia mau ki te, te whakaratarata. Me te aha i te horapa haeretanga o te mate rewharewha ki te takiwā, kua puta te whakatūpato a te hapū. I te ata nei i whakamāramatia ki a rātou ngā tohutohu a te tākuta, nā reira ka whakakorengia te hariru. Ā, ka karakia, ka haere tika tonu rātou ki te tari o te ora i runga i ngā tohutohu. Ā, me hāngai tātou ki ngā tohutohu i te mea 100 ki muri, ā, e, e 38 e takoto ana i roto i taku urupā, i mate i te urutā, ā, rewharewha Pāniora. Nā reira, ngā whakatūpatotanga ka haramai ki a mātou, ka haumarutia te iwi. Kua ngaro tērā momo te whakatō i tēnei āhuatana. Nō reira, haere ake nei ko te, ko te wawata. Ka tū mai ētahi pēnei i a ia, tērā momo koroua, tērā momo pakeke, tērā momo kaiako ki te tohutohu, ki te ārahi i ngā tamariki. Ā te 10 karaka i te ata o āpōpō ka taki te pere ki runga o Wairūrū i mua i te hikitanga atu ki te whare karakia o Raukōkore, i mua i te nehunga ōna ki te pari karauna ōna tīpuna mātua ki te urupā o Mautara, ka mutu kia tōwaitia e hau te kupu kōrero a te hapū i konei, Mēnā e maremare ana, e rewharewha ana, e māuiui ana koe, kia noho ki te kāinga. Ana, kei te marae o Wairuru i tēnei wā, ko tō tātou manu tautōhito o te karere a Rapaera Tāwhai. Nā reira, Rapaera, he aha ngā kōrero o te wā? Āe mārena, kātahi anō ka whakaeke te ope whakamutunga mō tēnei pō ki runga o Wairuru marae, arā, ki raro tonu i te maru o Maruhaeremuri, kia tangihia rā tēnei hautipua o te ao Māori, otirā tēnei hautipua nō roto mai o Te Whānau-a-Apanui. Ā, i kitea ana tērā ētahi o ōna hoa o mua, arā, te matenga o Charlie Timutimu, koia Ko te whānau pani tonu e whakaeke atu ana tana makau, ā, tērā a Whaea Ngāreta Timutimu tēnā e whakaeke atu ana ki runga ki te marae ātea i tēnei wā, ā, ko tērā atu ōna uri, ā, ko Pouroto Ngaropo anō. Ā, nō reira koinei te ope whakamutunga, ā, nō roto mai o Tauranga Moana, nō roto mai o Ngāti Awa, ā, te rohe whānui tonu, ā, o Mātaatua, otirā Te Moana-a-Toi, ā, e tangihia ana, ā, tēnei o ngā koroua. Ā, tēnei o ngā taniwha hikuroa o te ao Māori, otirā o te ao mātauranga Māori. Ā, nō reira i kitea rā i te rangi nei i whakaeke atu ai, ā, ngā tāngata, ā, te iwi, ā, o te, o te manu kōrero, ā, i kitea hoki, ā, te whakaekenga o te iwi o ngā kura ā-iwi, ā, ka mutu ko tana kura anō tērā, ko Te Kura o Ngā Tapuwae, Te Kura Māori o Ngā Tapuwae. Rātou e noho ana ki te marae o Pararaki i tēnei wā, ā, he. Rua kiromita pea te tawhiti atu i Wairuru, ā, ki reira rātou e moe ana, ā, i tēnei pō, ka mutu e whakarite ana mō te poroporoaki, ā, i tēnei te pō whakamutunga e takoto ai te tūpāpaku, ā, ki te marae o Wairuru, otirā ki raro tonu i te maru o Maruhaeremuri. Hei āpōpō, ā, i rongohia tātou, i rongohia e tātou, ā, te karere a Te Okiwa McLean, ā, i kī atu hei te 10 karaka a te ata ka tangihia te pere whakamutunga, ā, e, e tukuna ai ngā takutaku, ā, ki te runga rawa, otirā ki te wāhi ngaro i mua i te nehunga, ā, o tēnei tūpāpaku, o tēnei hautipua, ā, arā, a tā, a Kepa Stirling, ā, ki te rua kōiwi o ōna mātua, ā, o ōna tīpuna. Hei āpōpō tonu, tae mai ai te karanga ka whakaeke atu te, ā, te toenga, ā, o ngā uri o tana hoa, o tana, o tana, ā, hoa rangatira arā Pani, ā, te iwi o Ngāti Porou, ki runga i te marae hei te ata o āpōpō. Ā, nō reira, kāre e kore, ka maru katoa te whenua, ā, o Wairuru, otirā, ka pango katoa, te marae ātea o Maruhaeremuri, ā, i te taenga, i te whakaekenga atu, ā, o te tini me te mano. Heoi, mō te roanga o ērā kōrero, ā, hoki mai anō āpōpō, kei a Te Okiwa McLean anō ērā o ngā kōrero hei āpōpō.